иԥсуан ахацәа шьабаны. Адгьыл рҽамардон наӡаӡа, ашьа ирылҵуаз ҵыкәкәаны. Икьасо иналаҭәон аӡаӡа, инықәбаа ицомызт уи ашьац. Ашьа иацәыӡуамызт аԥхарра, иашьҭан уи аҽанархарц, иахьӡарц даҽа биԥарак. Иԥсуан ахацәа шьабаны. Ашара иахьымӡакәа рыԥсы, ахацәа ԥсуан ишьабаны. Ашара иахьымӡакәа рыԥсы. Рышьҭанажьырц аҭахын, зны иҭашьҭируаз напы, нас имшаҭаӡакәа зхы, зцәа-зжьы рымаздаз атәқәа. Ԥшьаала аҽеизнагон ашьа, еишьылыз ажәҩан иазгәышьуан. Наӡаӡа инықәиоз зыԥсы зшьарц, шәаԥшьны рызцәырҵра иазхьуан. Иԥсуан ахацәа шьабаны, ашара иахьымӡакәа рыԥсы. Ахацәа ԥсуан ишьабаны, ашара иахьымӡакәа рыԥсы. Рыхьӡ иашьанан есшьыжьы, ихнымҳәыз ршьоуп икыдлоу шәаԥшьны. Са сгәы иқәыҩуеит рыбжьы, адунеи иақәлоу жәытә-ажәабжьны. Ахацәа ԥсуан ишьабаны, ашара иахьымӡакәа рыԥсы. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа! Хәлыбзиақәа, уаха арахь имҩахыҵыз зегьы, иара убас ҳтелехәаԥшцәа. Аҩызцәа, шәбара ҳаигәырӷьоит Патеи-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль аԥхьахәқәа рыҭара ацеремониаҿы. Агәыӷра ҳамоуп ари акинофестиваль абзоурала иаарласны аҿар рыбжьара иҳазцәырҵып ҳәа аԥсуа кинематографиа ахьӡ ҭызго аҟазацәа. Акинематографиатә жәабжьқәа рахь ҳаиасаанӡа иазгәаҭатәуп иахьатәи ахәылԥаз аазыртыз ашәа. 20 шықәса рышьҭахь ҳәа захьӡыз аконкурс аҿы актәи аҭыԥ шааннакылаз. Ари ашәаҳәаратә конкурс мҩаԥысит Аҟәа ахақәиҭра амш аназгәаҳҭоз. Усҟан азыӡырҩцәа ирызцәырган Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкыз ашәа ҿыцқәа. Иацысҵар сылшоит уи аконкурс иахьатәи ҳкинофестиваль еиԥш ишеиҿнакааз Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Ашәа наигӡон Баҭал Сақаниа. Аҩызцәа, шықәсык аԥхьа абри ахыбраҿы имҩаԥган Виктор Патеи-иԥа ихьӡ зху актәи аҿар ркинофестиваль. Раԥхьатәи аԥышәа уи аиҿкааҩцәа агәра днаргеит, ас еиԥш иҟоу апроектқәа ишрылшо ҳҿар аҟазара агьама адыркра, иара убас ҳаԥсуа киноҟазара арҿиарамҩа ақәҵара. Ииашаҵәҟьаны, иахьазы аҭыхратә мыругақәа убас ирацәахеит. Асаби инаиркны авидео аҭыхраҿы зхы ԥызымшәаз маҷзар ҟалап. Уимоу, иутәоуп ҳәа ак цәырҵын, иаауҭаххалакгьы адунеи иабаратәы иҟалеит. Аха убарҭ аҭыхымҭақәа баша акнопкақәа рықәыӷәӷәара иреиԥшымхарц, аҟазара ацәаҩа аиурц азоуп ари акинофестиваль аидеиа адгылара залҭаз аиҿкааҩцәа. Ҵыԥх имҩаԥгаз акинофестиваль хымԥада аҿар агәаҳәара рнаҭеит анаҩстәи рырҿиараҿы. Аха усҟан зхы иақәиҭу атема акәзар иҟаз, уажәазы ҳрежиссиорцәа ҿарацәа русумҭақәа ирҭаӡар акәын сынтәатәи ҳтема хада аҳәаақәа, аиааира, 20 шықәса ахыҵра. Иаҳхысыз ашықәс зегьы аус ауан ари апроект. Аҿарацәа иаадырԥшыз агәаҳәара иабзоураны еиҿкаан аҭыхратә гәыԥқәа. Асценарии аҭыхратә процесси шьақәгылаанӡа урҭ арҿиаратә гәыԥқәа алшара рыман мастер-класс ҳәа ззырҳәо ҳрежиссиорцәа хатәрақәа рԥышәа рымадара. Ажәакала, ари ашықәс иалҵшәахаз еилаҳкааран ҳаҟоуп уахатәи ҳахәылԥазаҿы. Ҳалагоит Виктор Патеи-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль аԥхьахәқәа рыҭара ацеремониа. Ацеремониа аартразы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны жәлар рартист, акинорежиссиор Виачеслав Аблотиа. Хәлыбзиақәа, сара исҳәараны иҟаз зегьы дара ирҳәеит, нас, сара исҳәогьы сыздыруам, аха, амала еиҳараӡак узыргәырӷьаша, абри аҿарацәа, абри аҟазарахь рхы ххоу убриоуп. Я хочу, чтобы асасгьы даҳҭоуп, урысшәалагьы исҳәар сҭахуп. Дело в том, что вот этих молодых детей, молодёжь объединяет одно. То, что тяготение к искусству, тяготение к кино, это очень важно, потому что оно вызывает внутреннее удовлетворение и зрителя, и самого, значит, исполнителя. Работали долго ребята, но я вам скажу, уровень кинофестиваля в этом году лучше, чем в прошлом году. Наши номинанты проходили по ковровой дорожке, прямо напоминал Каннский фестиваль. Я надеюсь, что в дальнейшем это можно и, может, перерастёт и в международный молодёжный фестиваль. Ну, я думаю, теперь, значит, начнём, да? Как вы сказали мне, хлопушка, начали! Мотор! Мотор! Виктор Патеи-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль иалахәын аусумҭақәа быжьба, икьаҿу аметраж змоу асахьаркыратә фильмқәа. Арҭ аусумҭақәа сиужетлеи сахьаркыларатә азнеишьеи рыла ҳәарада еиԥшым, аха еиднакылоит ҩаԥхьа ишаҳҳәаз еиԥш аибашьра атематика. Урҭ афильмқәа аус рыдызулаз ралкааразы ҳкинофестиваль аҿы иаԥҵан ахьӡҳәарақәа жәба. Уаха иагьеилаҳкаараны ҳаҟоуп урҭ рҿы аиааира згаз рыхьӡқәа. Агәра шәҳаргоит, аӡбаҩцәа рыда макьаназы аӡәгьы ишизымдыруа аконкурс алҵшәақәа. Ишаԥу еиԥш, иаиааиз рыхьӡқәа доусы аконвертқәа ирҭаҵәахоуп. Аӡбаҩцәа рыӡбахә ануҳәа, Хьадгәыр, сгәы иаанагоит, иаамҭоуп урҭ азусҭцәоу ахәаԥшцәа дырдырра. Аӡбаҩцәа рхантәаҩы, Аԥсны жәлар рартист, акинорежиссиор Виачеслав Аблоҭиа. Ҷыдала ҳкинофестиваль алахәхаразы Аԥсны иаҭааз асас, акинокомпаниа АТК Студио апродиусер Александр Тютрюмов. Акинорежиссиор Ада Квираиа. Ателережиссиор, аоператор, афотосахьаҭыхҩы Ибрагим Чкадуа. Ибрагим иахьа дыҟаӡам, аха гәыла-ԥсыла дҳацуп ҳәа агәра згоит. Иацысҵар сҭахуп, уажә зыӡбахә сҳәаз зегьы аус аныруҵәҟьоз, аконкурс иалахәу афильмқәа ианрыхәаԥшуаз иацы акәын. Рада, уи иацы акәын. Аха уаха иаартхоит урҭ русура алҵшәақәа рымаӡа. Уажәы ишәыдаагалоит аконкурс иалахәыз афильмқәа ртәы иааркьаҿны еиҭазҳәо авидеонҵамҭа. Сгәы иаанагоит, дарбанызаалак арҿиара знапы алаку изы ихадароу, еиҳа игәы зырхыҭхыҭуа, ахааназ игәалашәараҿы иаанхо раԥхьатәи ишьаҿоуп. Уи сҳәеит ҳәа, схаҭа асцена санықәло еснагь сгәеисра сызцәырҵуеит, раԥхьаӡа акәушәа. Ибзиаӡаны уеилыскаауеит, Адгәыр, аха раԥхьатәи ашьаҿа хашҭра амам. Убри азоуп аиҿкааҩцәа изаԥырҵаз раԥхьатәи ҳноминациа. Ахьӡҳәара иреиӷьу раԥхьатәи цәырҵра аҿы аԥхьахә занашьахо ҳаиҳәарц азы дааҳаԥхьоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Хынҭәба. Большое спасибо за предоставленную возможность. Хочу отметить, что такой праздник сегодня потрясающий. И, конечно, большое спасибо Комитету по делам молодёжи и спорта за организацию этого мероприятия. Данное событие — это второй уже фестиваль фильмов, молодёжных фильмов. Получается, что это взгляд молодёжи на события нашей истории, нашей жизни. Через эти фильмы мы, как через окна, сможем, мне кажется, понаблюдать за тем, как сегодняшняя молодёжь чувствует мир, чувствует и художественно его осмысляет. Это, мне кажется, позволяет нам гораздо лучше понимать поколение, наше сегодняшнее поколение. Тем более тема войны, которая затрагивает самые искренние, сокровенные струны души человека. Так, объявляем победителя. Оскар Шамба. Браво! Иуҳәар алшоит сынтәатәи акинофестиваль атематика аҭоурыхтә ҵакы амоуп ҳәа. Убри азы аҭоурыхтә фильмқәа рҿы ишаԥу еиԥш, ара хадара ауеит ахҭысқәа шыҟаҵәҟьоу ахәаԥшҩы изнагара, даҽакала иуҳәозар, адокументалтә ҵабырг. Сбықәшаҳаҭуп, Рада, аха сгәанала, асахьаркыратә бызшәа иунаҭоит ахақәиҭра аҭоурыхтә хҭысқәа раарԥшраҿы. Ҳәарада, аха аҭоурыхтә ҵабырггьы зынӡа уацәхьамҵроуп. Убри азоуп ҳаӡбаҩцәа сынтәатәи ҳтематика инақәыршәаны изаларгалаз ахьӡҳәара ҿыц, ахҭысқәа реиҭашьақәыргылара. Аноминациа «Иреиӷьу ахҭысқәа реиҭашьақәыргылараҿы» аиааира згаз деилаҳкаарц азы асценахь дааҳаԥхьоит атележурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа. Даара ауаҩы ихы-игәаҿы инхаратәы имҩаԥысуеит иахьатәи ахәылԥаз. Ашҭа, абра афилармониа ашҭа инаркны азал аҟынӡа заҟа емоциа, заҟа гәырӷьара, заҟа лахҿыхра ҳалаԥш иахаҳгахьоузеи. Заҟа аҵанакуазеи аҿар абас еиԥш аус бзиақәа рнапы аналаку. Абас еиԥш аусқәа ирхаҵгыло Анцәагь димоуп, Анцәагь дихылаԥшуеит рҳәоит. Убас еиԥш аус зуа акәны иҟоуп акомитет, аҿари аспорти ркомитет, Шьазина Аҩӡԥҳа анапхгара зылҭо. Урҭ илыдгылоугьы, илывагылоугьы зегьы ари қәҿиара дууп, қәҿиара дууп Аԥсны азыҳәаны. Хьӡы игарцоуп ахаҵа дзиуа, абас ахьӡуп. Ахҭысқәа реиҭашьақәыргыларазы аиааира гоит. Аиааира згаз акры шәҳәар шәҭахызар? Акры уҳәар уҭахызар, ажәа умоуп. Прежде всего, хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто мне помогал в осуществлении этого съёмки фильма. Спасибо комитету, что молодёжь занимается такими возможностями, как съёмки фильма. Больше слов нечего сказать. Иҭабуп уаргьы, анаҩсгьы ақәҿиарақәа. Амшын хықәаҿ хәылбыҽхала иахьшәаҳәо ацар, сара савоуп сгәырҩо схала, иҟам быхабар. Сзалхәап бызеи быблабара, сзанбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь баҽнымырхакәа, џьаргьы сызцом абсымбакәа, инабасҳәап ицәымӡакәа, са анеибабаз, сгәы бсецәгьаӡа. Былаԥш хара сызхыԥшылаз, сгәы ҭнаҟьеит зынӡа. Сзалхәлап бзеи-быблабара, сан быжь бзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь маҷ мырхакәа, џьаргьы сызцом мап сымбакәа, инабасҳәап ицәымӡакәа, сара сгәырҩақәа. Сан быжь бзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь маҷ нымырхакәа, џьаргьы сызцом мап сымбакәа, инабасҳәап ицәымӡакәа, сара сгәырҩақәа. Ашәа ҳзынаигӡеит Асҭамыр Кәыҵниа. Аҩызцәа, анаҩстәи аноминациа ҩ-хьӡыкгьы амоуп. Иреиӷьу асахьарбаратә цәаҳәеи ашәҵатәи. Ашәҵатәы закәу еилыскаауеит, аха, Адгәыр, абри асахьарбаратә цәаҳәа иаанаго изызку цқьа еилукаарц уашьҭалеит, издыруеит. Иуқәҿиоу? Исықәымҿиакәа. Асахьарбаратә цәаҳәа иаанаго аоператор ибла иҵашәо акадрқәа, лаԥшаахқәа ишахәҭоу еиԥш еишьҭаргыланы рҭыԥ рықәҵароуп. Маҷк идыруадаҩит ҳәа сыҟоуп ари аноминациа аӡбаҩцәа, аха ишеилызкааз ала, ара ихадароу аоператор иҟазароуп, усума? Ииашаны еилыбкааит, аха зегьы хаибарҭәаауазароуп. Аиашаз, уахеиԥш абасҟак убла хызкуа аҭыԥҳацәа џьарак еизаны исымбацт. Ари змааноузеи, мшәан? Раҵкы ԥшӡақәа роума? Уара, саргьы уаха даара сыҽсырԥшцарц иақәыскит, иалҵыз сыздырам, аха. Бара бтәы ҳәоу? Иацысҵаша сымам, аха иԥхамшҭлан, ашәҵатәы акәым ихадоу ауаҩ изы, уи бара ибыгым агәаҭоуп. Уи хашҭшьа егьсымам, аха аҟазараҿы ашәҵатәы даара акраҵанакуеит. Иреиӷьу асахьарбаратә цәаҳәеи ашәҵатәи ҳәа захьӡу аноминациаҿы иаиааиз аԥхьахә иҭаразы асценахь дааҳаԥхьоит асахьаҭыхҩы, амодельер Ельвира Арсалиаԥҳа. Дук хара имгакәа уажәы иҳалҳәоит иаԥҵаз аусумҭақәа рҿы иалкаахаз ашәҵатәы аганахьала аиааира згаз. Добрый вечер. И я хочу сказать большое спасибо организаторам, потому что, мне кажется, у вас получилась такая вот очень тёплая, семейная, уютная атмосфера этого фестиваля. И мне кажется, уж точно кто-то из этих ребят, которые сегодня представили работы свои, он навсегда останется в этом волшебном мире кино. И думаю, что так именно и будет. Ещё раз недавний наш скромный опыт показал, что в фильме режиссёр, конечно, самое главное. И очень важны те компоненты, которые усиливают вот это художественное восприятие. Наверное, это относится к костюму и к прочим таким вот проявлениям. Так, я не буду заговаривать вас. Зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, аха уажәыҵәҟьа еилкаахоит. Агага ашьҭа. реиҳарак рҟны актәи аҭыԥ аанызкылаз. Шәаҳәоит асцена. Абарҭ аҭыԥҳацәа роуп иреиӷьу шәҵатәы аԥызҵаз, аҩызцәа. Иара убас иреиӷьу асахьаркыратә цәаҳәа. Ещё раз поздравляем, спасибо. Шәаргьы акыр ҳашәҳәозар, ҳашәзыӡырҩуеит. Бзиара шәымаз, иахьатәи ҳфестиваль ахәаԥшцәа. Ҳара ҳзы игәырӷьара дуун арҿиаратә процесс алахәра. Ҳара ҳфильм иагу рацәоуп, ҳаргьы уи еилаҳкаауеит, иаҳдыруеит. Насгьы иаҳҳәарц иаҳҭахыз, ҳара ҳфильм агага ашьҭала ҳара ҳзы ари аибашьра ҳара ҳаблақәа рыла арбароуп. Насгьы иҭаҳхыз зегьы-зегь ҳара ҳамч ала ишыҟаҵоу иалыскаар сҭахуп. Ҭабуп. Я тоже. Бзиала шәаабеит иахьа иаҳзааиз ҳахәаԥшцәа. Ари раԥхьаӡатәи асахьаркыратә фильм ҳара ҳнапала иҭаҳхыз. Ҳара ҭабуп ҳәа раҳҳәарц иаҳҭахуп ҳдизаинер Хамида Ацәеиба, насгьы афильм ахьҭаҳхуаз Џьаҷлоу ақыҭан Инна Ԥшьадлеиа рҭаацәара. Ҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп, аҭыԥҳацәа. Шәыдаҳныҳәалоит. Рада, бзиа ишԥазбо, амикрофонқәа абас еиԥҟьарада аус аныруа. Иқәԥақәсуа акәымкәа, ҳабжьқәа еиқәшәаны ишаҭахуҵәҟьо еиԥш иаауеит. Уи уаха ҳабжьарежиссиор иҽадцаланы иус даҿуп ҳәа сыҟоуп. Иара ишԥахадароу асахьаркыратә фильм анырразгьы абжьы аиқәыршәара. Сара сакәзар, ари пиратская копия ҳәа изышьҭоу, зыбжьы хәанчоу афильмқәа егьа ибзиазаргьы сзырхәаԥшуам. Биашоуп, Рада, уи акраҵанакуеит афильм анырразы. Ҳкинофестиваль аҿгьы баша иалкаамхеит анаҩстәи ахьӡҳәара, иреиӷьу абжьеиқәыршәара. Иреиӷьу абжьеиқәыршәара ҳәа аԥхьахә аҭаразы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Ахра Кәакәасқьыр. Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу аиҿкааҩцәа, акыр иаԥсоу ахәаԥшцәа, асасцәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьатәи ахәылԥаз еиҿызкааз, урҭ ацхыраара рызҭаз зегьы угәы иахәаратәы иҟоуп. Сынтәа ҩышықәсаны иахьымҩаԥысуа ари акинофестиваль, сгәы иаанагоит, ари убарҭоуп ҳәа итрадициатәны ишыҟало. Ажәа шәасыршьуам, иаразнак саԥхьоит ари аԥхьахә занашьахо дазусҭоу. Хашҭра зқәым. Шәыҳәоит асцена. Аекран аҿы ижәбоит афильм аҵыԥҵәахақәа. Иреиӷьу абжьеиқәыршәаҩцәа, злымҳа ӡыру. Хәылбзиа еизаз зегьы, сара, нас, абра сҭыԥ аҿы уажәы Беслан Хьиба дгылазар акәӡан, аха ус иҟалеит, иара даҽа кинок ҭихуеит. Абри ишәгәамԥхар сыздыруам, аамышьҭахь ухатәыла шәирбоит. Аиашаҵәҟьа шәҭахызар, аамҭа имаӡам, аус иуеит. Абжьы аганала ҳалацәажәон, абри аҩыза аноминациа ҳарҭеит Џьамбул Џьардание, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, Џьанико Цурцумиа, иара убасгьы аҿартә организациа ицәыжәдыруа Аԥсны ҿа, шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иҟаҳҵалоит алшара ҳашәҭала, иҭабуп, иҭабуп, еизаз зегьы, абзиараз. Иҭабуп, абжьаҟазацәа. Иҭабуп. Иҭабуп. Ажәҩан салоуп еиҭа, сыҟоуп џьара, уаҩ дахьыҟам. Еицыргоит сгәы иҭоу схәыцрақәа, уареи сареи ҳазқәу. Исхашҭуа салагеит шьҭа ухьыӡ ԥшӡа, уажәақәа зегь. Наҟ ҳаиқәымшәар еиӷьуп сара сзы. Уара уда сыӡуам сгәы иахь санаҳәо сала. Џьара дыҟоуп сара сзы ҽаӡәы, уара баша уамҭа уцәцахьеит. Џьара иҟоуп уи аҭыԥсра схы ахьыҟоу, сашьҭалан исыԥшаап. Аамҭа сыцуп сара исыцхраауа, сыхәрақәа арӷьоит, ажәҩан салоуп еиҭа, сыҟоуп хара схала, уара уда сыӡуам сгәы иахь санаҳәо сала. Уа сахьнеиуа ԥхыӡла избоз иашаны иҟалап. Џьара дыҟоуп сара сзы ҽаӡәы, уара баша уамҭа уцәцахьеит. Џьара иҟоуп уи аҭыԥсра схы ахьыҟоу, сашьҭалан исыԥшаап. Џьара дыҟоуп сара сзы ҽаӡәы, уара баша уамҭа уцәцахьеит. Џьара иҟоуп уи аҭыԥсра схы ахьыҟоу, сашьҭалан исыԥшаап. Иҭабуп ҳәа, иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит ашәа ҳзызҳәаз Хатуна Ҭарԥҳа. Рада, бареи сареи ателехәаԥшра аусзуҩцәа иҳамдыруеи уаха иҭыху аматериал амонтажҟаҵаҩцәа аус бзианы ишадыруло. Рмыркатылқәа цафыруа иаацәырганы аефир ахь аус адуланы ишдәықәырҵо. Ажәакала, ак ҳамхаҳәаргьы акы уацәшәом. Уахь ҳаиқәшәоуп. Иакәым. Оо, амонтажҟаҵара ателехәаԥшратә ус аҿы зегь реиҳа бзиа избо процессуп. Аха амонтажҟаҵаҩыс идтәалан иҟаҵатәу изеиҭаҳәара сгәы ԥнаҵәан, адгәырхеит, уи аус схала исҵеит. Нас амонтажҟаҵара бҵеит акәушь? Иҟасымҵои? Иахьатәи аамҭазы уи ззыҟамҵо атележурналистцәа маҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иалыркааит ашьаӡбаҩцәа иахьатәи ҳконкурсантцәа рыбжьара. Иреиӷьу амонтаж ахьӡ ҳәараҿы аԥхьахә згаз ихьӡ аартразы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Ԥлиа. Хәылбзиақәа еиқәшәаз. Добрый вечер. Мне вдвойне приятно и спасибо организаторам, которые пригласили меня, потому что я являюсь односельчанином Батеипа и соседом. Я каждый раз, возвращаясь домой, в Лыхны, я прохожу мимо его дома. И мой старший друг Вячеслав Аблотия сидит здесь. И вот мы начинали с ним вместе находить материалы о нём. И вот Вячеслав Аблотия мне подсказал, что такой был режиссёр, и, в общем-то, его в живых уже нет. В 29-м году, 1929 году великий Довженко с ними вместе прибыл в Лыхны. Спали в доме, в который я мимо прохожу. Вот. И встреча была с Нестором Аполлоновичем Лакоба, и было в 29-м году решение выделения земельного участка, земли 10 гектаров, вернее, где сегодня Гудаутахимзавод называемый, вот такой. Но потом события, в общем-то, разворачивались по-другому, и не стало его. И потом, значит, вот с Вячеславом Аблоти мы связались с его супругой, с дочерью, с внучкой. И, в общем-то, первые материалы мы начали получать из Москвы. И вот так вот, в принципе, и вот появился у нас Батыпа Виктор. И после этого, значит, было представлено главе администрации города Сухум о том, чтобы увековечить его улицы, память его. И было, значит, обозначено Матарадзе улица на улице Чамба вверх. И решили, значит, убрать эту улицу Матарадзе и сделать Батыпа. Поэтому я благодарен своей судьбе и, в общем-то, то, что я сегодня здесь на сцене. Спасибо вам большое. 5 секунд. Секунд. Монтаж. Я хотел бы выразить большую благодарность Госкомитету по делам молодёжи и спорту за то, что они создали для нас этот праздник, можно сказать так. Спасибо за содействие, спасибо всем тем людям, кто помогал всячески ради этого благого дела. Спасибо. Ҭабуп, аҩызцәа, анаҩсгьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Адгәыр, сара усазҵаауазар, сыпрофессионалым, аха акиносахьаҿы ахадара зуа актиорцәа роуп. Сгәанала, актиорцәа рыхәмарроуп изыбзоуроу афильм иаиуран иҟоу ақәҿиареи аԥеиԥши. Ҳәарада, Рада, уа сбықәшаҳаҭуп. Ҳакиносахьа злеиҿартәу ахәҭақәа зегьы еибакапануазароуп. Аха сызлабықәшаҳаҭу даҽакым. Ахәаԥшыҩ раԥхьа иргыланы илаԥш-иҿы иааиуа актиорцәа рыхәмарроуп. Усықәшаҳаҭзар, аҿарацәа рыбжьара иреиӷьу ароль анагӡаразы аԥхьахә згаз деилаҳкаарц азы, асценахь дааирц ҳиҳәоит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ Гәдиса Агрба. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу еизаз зегьы, ишәыдысныҳәалоит иааиз амш, даара ҳазыԥшын, ҳҽазыҟаҳҵон. Ҳаҭыр зқәу аҿар, иҟаҳҵо зегьы, ҳазҿу зегьы шәара шәзыҳәан ауп изыҟаҳҵо. Турна Ашхацаа. иааиз дыҟаӡам ҳәа соуп. Хаҭа. Спасибо всем большое и организаторам, и всем участникам, и кто конкретно в этом фильме снимался. Турна Ашхацава, которая выбрана, значит, лучшая роль, её нету, она учится в Москве, значит, на медика. И вот так вот, спасибо всем большое. Абра дыжәбар шәылшоит уеизгьы. Аекран аҿы дыжәбар шәылшоит, аиашаз. Лара дҳамам аха. Обязательно передадим. Шәыдаҳныҳәалоит, ақәҿиарақәа. Ақәҿиарақәа. Ашьха дуқәа иааӡаз ҳдауаԥшьқәа, шәфырхаҵара ҳақәарԥхоит, шәыԥсҭазаара шәамеигӡеит аӷа иҿаԥхьа. Шәыжәлар зегьы ргәаҵаҿ шәаанхоит. Зыԥсадгьылаз аԥсра иацәымшәаз, иԥшьоу аиааира ду ҳзазгаз, агәыӷра ҳаҭо уа зыԥсы иамеигӡаз, ԥхьаҟа ижәылаз роуми аҭынчра амҩа ду ҳзырбаз. Агәыӷра ҳаҭо уа зыԥсы иамеигӡаз, ԥхьаҟа ижәылаз роуми аҭынчра амҩа ду ҳзырбаз. Шәыхьӡқәа ашәышықәсқәа ирныҵшам, иахьа игәырӷьоит, ишәаҳәоит ҳагәқәа. Бзанҵы биԥарала иаҳхашҭуам шәхы нызқәышәҵаз шәыдгьыл Аԥсынра. Зыԥсадгьылаз аԥсра иацәымшәаз, иԥшьоу аиааира ду ҳзазгаз, агәыӷра ҳаҭо уа зыԥсы иамеигӡаз, ԥхьаҟа ижәылаз роуми аҭынчра амҩа ду ҳзырбаз. Агәыӷра ҳаҭо уа зыԥсы иамеигӡаз, ԥхьаҟа ижәылаз роуми аҭынчра амҩа ду ҳзырбаз. Зыԥсадгьылаз аԥсра иацәымшәаз, иԥшьоу аиааира ду ҳзазгаз, агәыӷра ҳаҭо уа зыԥсы иамеигӡаз, ԥхьаҟа ижәылаз роуми аҭынчра амҩа ду ҳзыргаз. Агәыӷра ҳаҭо уа зыԥсы иамеигӡаз, ԥхьаҟа ижәылаз роуми аҭынчра амҩа ду ҳзыргаз. Бжьы хаа ссирла ашәа ҳзылҳәоит Фатима Архәлеиԥҳа. Уажәы иҳәатәуп иацтәи аӡбаҩцәа русура ишалахәыз ахәаԥшцәагьы. Ҳәарада, урҭ ирбаз афильмқәа рзы ироузар ҟалап рхатә гәаанагара. Уи аӡбаҩцәа профессионалцәа ртәы иақәымшәаргьы ауеит. Хара имгакәа уажәы еилаҳкаауеит ахәаԥшцәа иацтәи рыбжьыҭира алҵшәақәа. Ахәаԥшцәа иалыркааз афильм ахьӡҳәараҿы иаиааиз ихьӡ ҳаиҳәарц, асценахь дааҳаԥхьоит аҳҭнықалақь Аҟәа ахада Алиас Лабахәуа. Добрый вечер, дорогие гости. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня действительно прекрасный, красивый праздник. Сегодня вручаются номинации всевозможные. Мы все благодарим Госкомитет по делам молодежи и спорта. Это правильно, это организаторы, те, кто проводит этот конкурс. Я тоже их благодарю в лице руководителя. Но я хочу в первую очередь выразить благодарность тем, кто принимал участие, те, кто снимали эти фильмы, режиссеры, сценаристы, операторы, звукорежиссеры, актеры. Я хочу пожелать вам всем удачи, потому что это второй шаг, да, первый был в прошлый раз, это второй. Фестиваль будет уже традиционным. Правильно здесь было сказано, он должен стать и международным. Я думаю, не ровен час, что он станет международным. Я думаю, что со временем, когда-нибудь, надеюсь на это, да, в Лос-Анджелесе на вручении «Оскара» прозвучит следующее. «Оскар» вручается Агага ашьҭа. Агага ашьҭа. Oscar goes to Ахәаԥшыҩцәа иалыркааз афильм Агага ашьҭа, шәыҳәоит асценахь. Шәыԥхамшьан. При всем уважении к жюри, при зрительских симпатиях, я думаю, стоит большего. Ҳнапы рзеинаҳҟьап аҭыԥҳацәа ссирқәа. Рада, аԥхьан ибҳәон амонтаж ҟаҵара иус аҵара бықәшәеит ҳәа. Абри аоператорцәеи бареи шәеизыҟазаашьа шԥаҟоу, убри О, аоператорцәа даараӡа пату рықәысҵоит. Макьана схы схаҭа аҭыхра сылшом азы саазқәылаз рыгәшәымшә ҳәо срышьҭоуп. Уи ииашаны иҟабҵоит. Аоператор ироль даара иҳаракуп ателехәаԥшраҿы. Агәра згоит, уи усоуп. Иреиӷьу аоператортә усумҭа ҳәа аԥхьахә занашьахаз еилаҳкаарц азы асценахь дааирц ҳлыҳәоит акинорежиссиор, иара убас иахьатәи афестиваль аӡбаҩ Ада Квираиа. Действительно происходит чудо какое-то уже второй год, и оно становится не чудом, а реальностью. Вот я хочу сейчас озвучить факт. Вот двое ребят, которых мы узнали на прошлом фестивале. Один из них — это Дауд Логуа, вы все знаете, был его маленький фильм. Дауд сейчас учится в Италии. Он собирается в киношколу поступать. Ҳнапы изеинаҳҟьап аԥеиԥш лаша змоу арԥыс. Благодаря вот вам, благодаря организаторам этого фестиваля мы узнали, я лично вот увидела работу Даута, познакомилась с ним, поняла, что у парня есть глаз, всё, надо однозначно ему этим заниматься. То есть вы дали возможность увидеть нам его талант и дать ему уверенность. Он сам нашёл эту киношколу, сам устроился. В общем, вы дали толчок этот. Сегодня молодёжь, она очень активная, но им нужен вот этот вот толчок, который даёт этот кинофестиваль сегодня. Второй человек, это не один человек, второй человек, Занда Какалия, девочка, которая готовилась быть сценаристом и помогала в одной из работ, вот, которые здесь представлены в сценарии. Она поступила на высшие курсы сценаристов и режиссёров. Это тоже, ну, то есть происходят какие-то вещи, это всё не случайно. И всё, что это вот мы говорим о том, что это праздник, это замечательно. Да, всё это замечательно, но когда оно ещё и реализуется в реальной жизни, и мы видим результаты, это, ну, становится грандиозным событием в масштабе культурной жизни нашей страны. Спасибо вам огромное. Вот. Вот. Это вот первое, вот организаторам огромное спасибо. И второе, то, что мы видели работы, я вот хотела сказать, мы просмотрели все работы, и просто замечательно, что вот эти дети, которым было 3-5 лет, не знаю, во время войны, они вот эти свои тонкие какие-то очень острые ощущения могут передавать языком кино, не зная вообще кино, будучи оторванными от мира столько лет времени. Это тоже замечательно, удивительно, и спасибо вам огромное, что вы даёте им возможность это делать. Вот. Имя победителя. Ада, зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, аконверт иҭоу аашәырты. 5 секунд. 5 секунд. 5 секунд. Браво! Иреиӷьу аоператортә усумҭа азыҳәаны аԥхьахә шәанашьоуп. Девушка-оператор, оператор фильма. Я прошу ещё раз поаплодировать. Браво! Мы живём в такое время, когда женщинам стала доступна эта профессия. Когда я училась, на операторский факультет даже не брали документы у девочек, потому что техника была очень тяжёлая. Сейчас, видимо, из-за того, что она стала очень лёгкая, не то что берут документы у девушек, их перевес во ВГИКе, их один к четырём по соотношению к мальчикам. Вот у нас в Абхазии уже есть начинающий оператор. Спасибо вам большое, спасибо организаторам, спасибо участникам, спасибо всем. Это на самом деле первая моя операторская работа, и мне очень просто безумно приятно получить это. Я на самом деле не ожидала. Большое спасибо всем. Астанде Гицба, Пате Симоне, который делал монтаж. Это на самом деле была очень тяжёлая работа. Мы снимали в очень тяжёлых условиях, в пик сезона, в Пицунде, когда было очень много отдыхающих, очень много пришло вырезать, поэтому фильм идёт всего лишь 6 минут, меньше всех фильмов, а называется «5 секунд». Большое всем спасибо! Аманшәалара. Ихадоу са сзы Ануал сыԥшны, рызҳаларц еснагь ҳҵеира. Ԥхьаҟа ҳа ҳазго, ҳахьчатәхар ҳзыхьчо, ҳаԥхьа игылоу ҳҵеира. Измырцәо урҭ ҳамца, Аԥсынра зыхьчо рхықәҵа. Усҟан уа аӷа хәымга дзыршәаз шәа шәоуп, уи шәа шәоуп. Аԥсынра, ԥхьаҟа уцала, аԥсуа игәыӷырҭа уа уоуп уара. Иаадыртуеит уа узы игәыкуа аԥсуа ҿарацәа рнапқәа. Аԥсуа ҿарацәа рнапқәа. Иҳамбеит иахьа агәырҩа цәгьақәа, урҭ 20 шықәса рхыҵит. Ҳа ҳбеирах ԥшӡаӡа уа мраҵас иԥхоит, аԥсуақәа ргәырӷьо Анцәа. иҳәоит, иҳәоит, иҟамларц ацәгьа, иԥхаларц анс, Аԥсынра мраҵас, еснагь ихаӡа. Аԥсынра, ԥхьаҟа уцала, аԥсуа игәыӷырҭа уа уоуп уара. Иаадыртуеит уа узы игәыӷуа аԥсуа ҿарацәа рнапқәа. Аԥсуа ҿарацәа рнапқәа. Аԥсынра, ԥхьаҟа уцала, аԥсуа игәыӷырҭа уа уоуп уара. Иаадыртуеит уа узы игәыӷуа аԥсуа ҿарацәа рнапқәа. Аԥсуа ҿарацәа рнапқәа. Са сыԥсынра ушәла, са сыԥсынра еиԥш дузыдаҳҳәало уара. Фаиа Мархалиаԥҳа, Баҭал Сақаниа, иҭабуп идуӡӡан ашәа ҳзызҳәаз адует. Рада, бара адырраҭара аныҟабҵо, раԥхьа асценари быҩуа, аҭыхра бцын банаалак иҩны ишьақәбыргыло ус ашьаҭа шԥбкуа? Адгәыр, иудыруеит ателехәаԥшраҿы аҩбагьы шауа. Асценари уақәныҟәан адырраҭара анаԥуҵо, мамзаргьы аинтервиуқәа ганы, иҭҵааны атекст аҩра уаналаго. Хымԥада, аха акинематографиатә закәан ишаҵанакуа ала, афильм ҳәа ақәызҵо акиносценариа ауп, шьагәыҭсгьы иамоу роуп. Иреиӷьу асценари аноминациаҿы иаиааиз ихьӡ аҳәаразы арахь дааҳаԥхьоит ҳфестиваль асас, апродиусер Александр Тиутриумов. Шәааи, ҳаиԥылап ҳасас напеинҟьарала. Хала бзиа. Добрый вечер. Ну, мне очень приятно, что я был приглашен на этот фестиваль членом жюри. Поверьте, я получил истинное удовольствие от всех картин, но жюри требует, чтобы мы оценили в порядке их номинации. И вчера был просмотр, было волнительно и для ребят, да и для нас, потому что для меня все-таки фестиваль непрофессионального кино как-то звучит не очень правильно. Я считаю, что это ребята уже почти профессионалы, коли они получают номинации. Благодарю за то, что ребята уже сейчас находятся в кино, уже интересуются им. Это большая, большая перспектива. А их сегодня первое появление на красной дорожке, это, я уверен, что запомнится им на всю жизнь. Ну а теперь лучший сценарий фильма в номинации «Фильм „Хозяин“». Анна Адапша. Иреиӷьу асценари азыҳәаны асценахь шәааҳаԥхьоит аиааира згаз. Ҳнапы рзеинаҳҟьап аҭыԥҳацәа. Я хочу ещё добавить, что у нас было такое волнительное чувство, когда мы посмотрели этот фильм о лучшем и многообещающем дебюте. Вообще не было никаких расхождений, потому что сразу мы понимали, кто у нас самый лучший начинающий молодой дебютант. Это тоже фильм «Хозяин». Добрый вечер. На самом деле, мне казалось, что это такая непонятная история, и только я одна получаю от неё удовольствие. Спасибо большое. Я хочу прежде всего выразить благодарность Госкомитету по делам молодёжи и спорту за то, что мы сегодня имеем такую возможность, понимаете, оценить кино изнутри. Конечно, это очень важная награда для меня сегодня, но огромное удовольствие я уже получила от самих съёмок. Также я хочу выразить благодарность тем людям, которые оказали мне помощь. Было очень сложно делать дождь, делать снег. Мы просто, Дауру Шамба огромное спасибо. Также спасибо моим родителям, которые меня поддержали морально. Всем спасибо, я очень волнуюсь. Ҭабуп. Ҭабуп. Рада, абри аԥсҭазаараҿы исзеилымкаауа акы ыҟоуп. Егьырҭ зегьы ҷҷаҳәа еилыскаауа акәым, аха абри Голливудтәи акино аҿы хадара зуа арежиссиор иакәу, апродиусер иакәу, убри. Адгәыр, Голливуд аԥыжәара змоу апродиусер иоуп ҳәоуп агәра шызго. Аха сара сабиԥара злааӡаз асовет аамҭазтәи акино аҿы хадара зуаз, ҳәарада, арежиссиор иакәын. Нас урҭ рҟынтәи еицәоу, еиӷьу арбану, ҳаилырга. Еиӷьу еицәоу ҳәа ыҟаӡам сгәанала. Уи еиуеиԥшым акинематографиатә стильқәеи ашколқәеи роуп. Ус анакәха, уажәы еилаҳкаап иреиӷьу арежиссиорра ҳәа ахьӡҳәараҿы аԥхьахә згаз. Асценахь дааҳаԥхьоит акинорежиссиор Виачеслав Аблотиа. Ну, шьҭа ажәаҳәара ҳаҟәыҵп, уи аҵкыс ҳахәаԥшыр иаҳа еиӷьуп абри аус. Иреиӷьу, амала сшәыҳәоит, абри аноминантцәа рыцҳауп ианцәырҵуа, рыжәлақәа шәҳәала. Рыжәлақәа ҳа иҳаздыруам, уи ианырымҵазар ҳара иалаҳдраауеит. Ара ианырымҵаӡеит, понимаете, ара, Уи маӡан, ҳа иҳаздырӡомызт, ара ҳзанӡам. Иреиӷьу арежиссура згаз Зафар. Зафар. Афильм ацыԥҵәахақәа жәбар шәылшоит. Илона Хварскиа. Хочу сказать большое спасибо организаторам ещё раз за то, что нам подарили такой праздник. Это очень волнительно. Хочу поблагодарить всех людей, которые помогали мне делать этот фильм, поверили в меня. И нашу команду. Без вас этого бы ничего не получилось. Спасибо. Акрацышәҵома? Нашей съёмочной команде огромное спасибо за то, что они совершенно бескорыстно участвовали в нашем проекте. Это и актёры, и операторы и тот, кто нам делал монтаж. Всем абсолютно огромное спасибо. А командам хочу пожелать успеха. В следующем году, наверное, будут новые команды участвовать, я так думаю. Но те команды, которые участвовали в этом году, я думаю, мы будем на шаг впереди. Поэтому удачи и творческих успехов всем. Спасибо. Творческого вдохновения! Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иацы аконкурс иалахәыз афильмқәа рыхәаԥшра анхыркәшаха ашьҭахь, церемониа шәзырбо аԥсуа телехәаԥшра ахаҭарнакцәа ирыӡбеит рыӡбахә зҳәо аԥхьахә аԥҵара. Аԥсуа телехәаԥшра ахаҭарнакцәа еиҳа иргәаԥхаз афильм иарбану уажәыҵәҟьа еилаҳкаауеит. Убри азы арахь дааҳаԥхьоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахантәаҩы Алхас Ҷалакәуа. Бзиақәа, абра са саԥхьа иқәгылаз зегьы ирҳәақәоз зегь сақәшаҳаҭуп, ари иахьа еиҿызкааз аныҳәа бзиа аԥырҵеит, еиҿыркааит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаргьы аҳәынҭқарратә, аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилахәы анапхгареи ҳареи ҳҽеимаданы аус ҳауеит, агәра шәҳаргоит, абри аҿар иҭырхыз афильмқәа зегьы Аԥсны зегьы ирбартә еиԥш, ахәаԥшцәа аиуртә еиԥш, убри ҳара ишҳалҳаршо. Иҭабуп ҳәа расҳәоит уи еиҿызкааз зегьы. Нас абра ишырҳәаз еиԥш, ателехәаԥшра ахьӡала иҳаӡбеит аҳамҭа аԥшьа ҳгарц, убри иалхрааны исӡаӡом, уи амаӡа сҳәозаргь сыздыруам, аха арежиссиор, ажиури иалаз, аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуа Ада Гвираиаԥҳа лгәаанагара сазхәыцит, ҳаицәажәеит, убри сазхәыцны асценахь даасыԥхьар сҭахуп афильм «5 секундк» арежиссиор Асҭанда Гыцԥҳа. Абра иҟоуп аиааира 20 шықәса ахыҵра иазкны иҭыжьу аиубилеитә монета, уи Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба исахьа ануп, иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра адырга хадақәа аԥызҵаз асахьаҭыхыҩ ду Валери Гамгиа изку альбом. Кыр ҳабҳәом, Асҭанда. Иҭабуп даараӡа. Правда, на самом деле я не ожидала, но очень приятно. И очень бы хотелось поблагодарить отдельно Шазину Георгиевну Авидзба, которая сказала мне, когда я пожаловалась, говорю, у меня ребенок, в общем, после операции, я говорю, я, наверное, не смогу. Она сказала: ты сможешь, у тебя все получится, собирай команду. И, в общем, мы постарались 5 дней в жаре, в Пицунде, где миллион отдыхающих. И, в общем, ну, спасибо большое. Получилось 5 секунд. Да. Спасибо. Иҭабуп, Асҭанда. Иаарласны ҳаиҭеиқәшәоит. Иҟоуп адунеи аҿ зегьы ирдыруа, иссиру тәылак, иртәуп уи адгьыл аԥсуа, ирыцуп анцәа илаԥш хаа. Схы иақәиҭу, наунагӡа ихьыԥшыму, сбираҟ лаша схагыло, иҳаракӡа шәахашҭуам ҳашьцәа, схы иамеигӡаз, шәахашҭуам ҳашьцәа, ҳаԥсадгьыл еиқәзырхаз, ихьчоуп ҳа ҳадгьыл, шәыбзоурала. Аԥсынра, ԥхьаҟа унеила. Шаҟантә ирҭаххахьоузеи, џьоукы урдәыртәырц иухугахьоузеи? Ҩаԥхьа иуҵагылоу Шәахашҭуам ҳашьцәа, зхы иамеигӡаз, шәахашҭуам ҳашьцәа, ҳаԥсадгьыл еиқәзырхаз, ихьчоуп ҳа ҳадгьыл шәыбзоурала. Аԥсынра, ԥхьаҟа унеила. Шәахашҭуам ҳашьцәа, зхы иамеигӡаз, шәахашҭуам ҳашьцәа, ҳаԥсадгьыл еиқәзырхаз, ихьчоуп ҳа ҳадгьыл шәыбзоурала. Аԥсынра, ԥхьаҟа унеила. Хьыбла Мықәԥҳа, Авто Канчариа, иҭабуп идуӡӡаны. Аҩызцәа, Патеиԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль аԥхьахәқәа рыҭара ацеремониа ушьҭа ахыркәшамҭахь инеиуеит. Иахьазы аԥхьахәқәа рыҭараҿы иаҳзаанхеит зегь реиҳа ихадоу номинациак. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ажәа шәамыршьӡакәа асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Шьазина Аҩӡԥҳа. Уи иахьа илыдуп Патеиԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль иреиӷьу афильм ахьӡҳәараҿы аиааира згаз аилыркаара. Абзиара шәымаз, еизаз зегьы. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, иахьатәи аныҳәа, ари ныҳәоуп ҳа ҳзыҳәан, избанзар, ҳара иҳамоуп иахьа аҿар, аҟазара ду, абаҩхатәра змоу аҿар. Анасыԥ бзиа, аԥеиԥш бзиа шәоуааит. Ҩбагь сзааргеит. Так получилось, два фильма стали лучшими фильмами 2013 года. Первый фильм «Аԥшәма». Лучший фильм 2013 года. Зафар, режиссёр Илона Хварцкия. «Аԥшәма», режиссёр, сценарист Анна Аблотиа. Абар ихадоу аԥхьахәқәа згаз ҩ-фильмк. Насгьы иранашьоуп 30 000. Шьазина, анаҩстәи афильмқәа Исымҳәаргьы сгәы иауӡом, избанзар, излаҳалшоз ала ҳадгылеит афильмқәа зегьы, излаҳалшоз ала афинанс цхыраара аҳҭеит афильмқәа зегьы. Усгьы, усҵәҟьагь ҳалшоит ҳәа сыҟамызт. Аҭыԥҳацәа, шьҭа шәара акыр ҳашәҳәозар? Это на самом деле безумно волнительный момент. В первую очередь, большое спасибо всем тем, кто вчера присутствовал на премьере всех фильмов. Огромное спасибо Госкомитету, Шьазине Авидзба. Огромное спасибо за такую предоставленную возможность поучаствовать в чём-то новом, проявить себя. И огромное спасибо Илоне Хварцкия за такую добрую атмосферу на съёмочной площадке. Это очень важно. Мы всё это делали на самом деле от души. И все вот эти положительные эмоции, которые мы могли получить, мы их получили. Спасибо. Поздравляем вас. буду иметь наглость ещё раз кое-что сказать. Я так переживала за этот конкурс, что пару дней назад у моего папы был день рождения. И я даже забыла его поздравить. Папа, это мой подарок тебе сегодня. Анна Аблотиа. Аҩызцәа, уажәы Шьазина Аҩӡыԥҳа ҳлыҳәоит анаҩстәи Патеи-иԥа ихьӡ зху ахԥатәи аҿар ркинофестиваль темас иаиуа ҳалалҳәарц. Я попрошу нашу молодёжь к следующему году готовить фильмы, нашу творческую молодёжь. Творите на радость всем, на радость нашей страны. И тема следующего кинофестиваля будет «Сельские комедии». Комедии в селе. Иҭабуп, Шьазина, шәаргьы ақәҿиарақәа шәус аҿы. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, абри ала ихыркәшоуп Виктор Патеи-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит ҳаԥхьаҟа акиносахьаҭыхра згәы иҭазкуа аҿар. Ари имариам аҟазара ус аҿы ишәыгымзааит арҿиаратә гәаҳәара. Насгьы шәырҿиаратә мҩа арлашалааит аԥсуа кинематографиа ашьаҭаркҩы Виктор Патеи-иԥа ихьӡ. Агәра аагоит ари акинофестиваль анарха ду шаиуа. Анаҩсгьы ишаҳзаанартуа аҟазаратә баҩхатәра злоу аҿар рыхьӡ ҿыцқәа. Иҭабуп акинофестиваль аиҿкааҩцәа, аус адызулаз, зхы алазырхәыз зегьы. Хымԥада иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьа арахь имҩахыҵыз ҳахәаԥшцәагьы. Иахьа аԥхьахәқәа рыҭара ацеремониа шәа шәзы имҩаԥыргон Рада Аргәынԥҳаи Адгәыр Гәынбеи. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Абзиараз.